Ma d'Vakanz ass eng ganz, ganz wichteg Zäit. Dat ass wierklech rausklammen aus dem Alldag, aus enger gewësser Routine vun der Aarbecht. An da kommen ech och an e gewësse Rhythmus. An dat brauch eng gewëss Zäit, fir de Rhythmus vun der Vakanz, fir do eranzeklammen. Dat ass erëm zu sech selwer fannen, dat ass Zäit hunn, mee eng aner Beziung mat Zäit. Vill méi am Moment présent liewen an dann sech Zäit huelen einfach mat senger Famill, mam Hond spadséiere goen, Zäit huelen fir e gutt Buch ze liesen. A fir mech ass dat och eng Zäit och kulturell, wat ganz ganz wichteg ass. wou mer eis Zäit huelen, fir op Plazen ze goen, wou mer einfach frou sinn, dat kann, kënnen elo Kierche sinn, Kapellen, dat kënnen Muséeë sinn, a wou mer dat richteg genéissen.